האלט מען דף קס"ט עמוד ב', תנו רבנן, אינגאנצן אונטן, תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנען די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. הבא לידון בשטר ובחזקה, איינער וואס איז מחזיק אין א שטיקעלע קרקע, ער טענה'ט ער האט עס געקויפט פון די פריערדיגע בעל הבית, און ער זאגט, איך האב זכותים אין די פעלד for two reasons, number one איך האב דא די bill of sale א שטר מכירה, number two איך בין שוין דא געזעצן חזקה 3 יאר. איז די הלכה נידון בשטר דברי רבי, רבי זאגט די זאך וואס מאכט עס זיינס, וואס confirm ט אז ס'איז זיינס, איז די שטר, די פאקט אז ער האט חזקה doesn't matter, די main זאך איז די שטר. רבי שמעון בן גמליאל אומר די main trigger איז ביי חזקה, דעת די 3 יאר דאס איז וואס מאכט עס זיינס. נאר במאי קמיפלגי וואס איז די מחלוקת? איז כי אתא רב דימי ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל אמר האט ער געזאגט באותיות נקנות במסירה קמיפלגי זיי קריגן זיך אריין טאמער אותיות א שטר קען מען קונה זיין א פעלד מיט דעם וואס מען געט עס איבער. רבי שמעון בן גמליאל סבר אין אותיות נקנות במסירה, ממילא די פאקט אז דו האסט א שטר מכירה אויף א נאמען פון איינער אנדערש אין זיין האנט, דאס קען נישט זיין קיין proof אז ער איז די owner, ער כאפט אן, לאמיר זאגן אין די שטר שטייט דער וואס האט די שטר הייסט לוי, די buyer וואס שטייט אין די שטר הייסט שמעון, ער האט געקויפט די פעלד פון ראובן, און לוי זאגט ער האט עס געקויפט פון שמעון, און די proof אז ער האט עס געקויפט איז די פאקט איך האב די שטר אין מיין האנט. so רבי שמעון בן גמליאל האלט אין אותיות נקנות במסירה ממילא נאר טאמער איז דא געזעצן שני חזקה דעמאלסט איז עס זיינס, די שטר פאר זיך אליינס won't be enough proof. ורבי סבר רבי האלט אותיות נקנות במסירה, דער שטר וואס ער האט אין זיין האנט איז גענוג proof אז ער איז דער בעל הבית פון די פעלד. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב דימי, אם כן, אויב אזוי דו לערנסט פשט אין די ברייתא אויף דעם אופן, פלוגתא לדמר, קומט אויס דיין פשט וואס דו האסט געלערנט דינגט זיך וואס רבי, דער רבי רבה האט געלערנט, ווייל דו האסט געזאגט אויבן, קס"ט עמוד ב', אז רבי שמעון בן גמליאל האלט אז אותיות נקנות במסירה, לויט וויאזוי דו לערנסט יעצט קומט אויס רבי שמעון בן גמליאל האלט פונקט פארקערט. אמר ליה האט ער געזאגט צו אביי, ותיפלוג, what's the problem, איך האב נישט קיין פראבלעם טאמער רבי שמעון בן גמליאל דינגט זיך מיט רבה, איך האב נישט קיין פראבלעם, I could deal with that. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב דימי, הכי קאמינא לך, דאס האב איך דיר געמיינט צו זאגן, מתניתא לא מתרצתא, אלא כדמתרצה מר. דער ברייתא, די ערשטע ברייתא וואס איז געברענגט דארטן אויבן, קען נישט שטימען נאר וויאזוי רבה האט מפרש געווען אז רבי שמעון בן גמליאל האלט אז אותיות נקנות במסירה. ואם כן, אויב ס'איז טאקע דעם פשט אין דער ברייתא ביי די צווייטע ברייתא איז ריכטיג, גייט מען האבן א פראבלעם, ווייל קשיא דרבי שמעון, ס'גייט זיין א סתירה אויף רבי שמעון בן גמליאל אדער רבי שמעון בן גמליאל, קומט אויס די סתירה, די צוויי פשטים פון רבי שמעון בן גמליאל גייען זיין א סתירה איינע אויפן צווייטן. אלא אמר אביי, הכא במאי עסקינן, די צווייטע ברייתא רעדט זיך כגון שנמצא אחד מהן, אז איינער פון די עדים וואס האבן געחתמ'ט אויף די שטר האט מען אויסגעפונען אז ער איז א קרוב צו די מוכר אדער פון די buyer, או פסול אדער איז נישט קיין כשר'ע עדות לאמיר זאגן ער איז א משחק בקוביא ער gamble ט און ממילא איז עס א פראבלעם, but טאמער ס'וואלט געווען אנדערע עדים וואס האבן געזען ווי מ'געט איבער די שטר, די story איז gonna change. פארוואס? ווייל ובפלוגתא דרבי מאיר ורבי אלעזר קמיפלגי, רבי און רבי שמעון בן גמליאל דינגן זיך אין די מחלוקת פון רבי מאיר און רבי אלעזר. רבי סבר לה כרבי אלעזר דאמר וואס ער האלט עדים מסירה כרתי, די עדים וואס זעען די actual איבערגעבן די גט, דאס מאכט די גט אן official גט, און דאס צעהאקט די קשר וואס די מאן האט מיט די פרוי, די פאקט מען האט literally איבערגעגעבן די גט, און ביי אונזער פאל גיי איך זאגן די שטר איז כשר ווייל זיי האבן געזען ווי מען געט עס איבער, ורבי שמעון בן גמליאל סבר לה כרבי מאיר דאמר עדי חתימה כרתי, אז די עדים וואס חתמ'ן אויף די דאקומענט דאס געט די כח פאר די גט צו צעטיילן די מאן פון די פרוי, קומט אויס ביי די פאל איז די שטר פסול ווייל די חתימות פון די עדים וואס זענען דארט זענען פסול'ע עדות, even though ס'דא עדים וואס האבן געזען ווי מען געט עס איבער, but די עדים וואס האבן געחתמ'ט אויף די שטר זענען גארנישט ווערט ווייל זיי זענען פסול אדער קרובים, ממילא גייט עס נישט העלפן פאר דער וואס וויל האבן דער פעלד, נאר טאמער ער איז דארט געזעצן 3 גאנצע יאר. פרעגט, זאגט די גמרא, איך האב א פראבלעם מיט דעם אויך, והאמר רבי אבא, רבי אבא האט געזאגט לגבי די מחלוקת פון רבי מאיר און רבי אלעזר, אז מודה היה רבי אלעזר במזויף מתוכו, א גט וואס מ'האט געחתמ'ט און ס'דא פסול'ע עדים, וואס איז basically א פאלשע שטר אין די actual גט, שהוא פסול, אפילו אויב ס'דא עדים וואס האבן עס איבערגעגעבן, ווייל ס'דא א פסול'ע עדות, אפילו עדות האבן געזען ווי מ'געט עס איבער, that's not gonna work. פארוואס האט רבי געזאגט אז א שטר וואס שטייט דארט אין א עד פסול, אז ס'איז okay, ווייל לכאורה אפילו לויט רבי אלעזר וואלט די שטר געדארפט זיין פסול. אלא אמר רבינא, רבי אבינא האט רבי אבינא געזאגט הכל, סיי רבי סיי רבי שמעון גמליאל האבן געהאלטן אז מודים שאם כתוב בו, אויב איז געשטאנען די following לשון, הזקקנו לעדותן של עדים, אונז האבן געטשעקט די עדות, די סטאטוס, די כשרות פון די עדים, ונמצאת עדותם מזויפת, אונז האבן געזען אז די עדות איז א פאלשע עדות, אדער א פסול'ע עדות ווייל איינער איז א קרוב, שהוא פסול, איז די הלכה אז ס'איז פסול, כדרבי אבא אזוי ווי רבי אבא האט גע'פסק'נט. ווען דען איז די מחלוקת, לא נחלקו, רבי רבי שמעון בן גמליאל האבן זיך נאר גע'טענה'ט, אלא בשטר שאין עליו עדים כלל, ס'איז נישטא קיין שום signed עדים אויף די שטר, אבער מ'האט עס איבערגעגעבן אין front פון עדים. דרבי סבר לה כרבי אלעזר דאמר עדי מסירה כרתי, רבי האלט אזוי ווי רבי אלעזר אז ווער געבט די כח פאר די גט, די עדים וואס האבן געזעהן ווי מען געבט איבער די document ווי איך געב עס איבער דאס מאכט official גט און ממילא ביי אונזער פאל גייט די שטר זיין כשר ווייל ס'דא עדים וואס האבן געזעהן ווי מען געבט עס איבער. רבי שמעון בן גמליאל סבר לה כרבי מאיר דאמר עדי חתימה כרתי, די עדים וואס חתמ'ן אויף די גט זיי געבן די שטארקייט פאר די גט זאל האבן א כח און ממילא ביי אונזער פאל קען איך נישט כשר'ן די שטר וועגן די עדי מסירה. במילא גייט ער דארפן ברענגען עדים אז ער האט דארט געזעצן פאר 3 יאר. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, די ברייתא רעדט זיך ביי א פאל וואס דער ערשטער בעל השדה האט מודה געווען יא ער האט טאקע געשריבן די שטר, אפילו דער שטר וואס ליגט יעצט ביי די האנט פון די מחזיק יא איך האב עס געשריבן, נאר ער טענה'ט איך האב עס טאקע געשריבן אבער איך האב דיך עס קיינמאל נישט געגעבן, במודה בשטר שכתבו צריך לקיימו קמיפלגי, רבי און רבי שמעון בן גמליאל קריגן זיך אריין ביי א מענטש וואס זאגט יא איך האב טאקע געשריבן דער שטר אבער ער דינגט זיך אויף א צווייטע reason, ער זאגט איך האב עס נישט איבערגעגעבן, טאמער מען קען עס נעמען anyway אדער נישט. דרבי סבר רבי האלט מודה בשטר שכתבו אין צריך לקיימו, מען דארף שוין מער נישט certify ען, ער האט אליינס געזאגט ער האט עס געשריבן, אויב אזוי ביי די פאל די שטר וואס ליגט ביי די מחזיק גייט זיין גענוג גוטע proof אז ער איז די בעל השדה, even though די שטר איז נישט certified. רבי שמעון בן גמליאל סבר צריך לקיימו ניין מען דארף נאך אלץ certify ען די שטר. אויב אזוי ביי אונזער פאל, די שטר וואס ליגט ביי די האנט פון די מחזיק קען נישט זיין קיין proof אז דער מחזיק איז דער בעל השדה, ווייל די שטר איז נישט certified. און even though די תובע איז מודה ער האט געשריבן די שטר, גייט די שטר נישט העלפן, ווילאנג מ'האט עס נישט certified קען די תובע זאגן יא איך האב עס טאקע געשריבן, איך האב עס דיר קיינמאל נישט איבערגעגעבן, סך הכל איך האב עס געהאט אין מיין טאש ס'איז ארויסגעפאלן, און ממילא דו האסט עס געטראפן that's not proof איך האב דיר געגעבן די פעלד, גייט די מחזיק דארפן צוקומען צו די שני חזקות אז עס איז דארט געזעצן. פרעגט די גמרא והא איפכא שמעינן להו, אונז האבן געלערנט אין א אנדערע פלאץ פון רבי רבי שמעון בן גמליאל, פונקט פארקערט די שיטות לגבי מודה בשטר שכתבו. ווי זעהן מיר די מחלוקת? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שניים, די מלווה און די לווה וואס קומען אריין אין בית דין, און ביידע אדוקין בשטר, they're both grabbing one side of די שטר, מלווה אומר שלי הוא, די מלווה זאגט די שטר איז מיינס, איך האב עס דיר געגעבן אלס א ראיה פאר א loan וואס איך האב דיר געבארגט cash, דו האסט מיך נאכנישט צוריקגעצאלט, ונפל ממני, it fell out of my pocket, ומצאתו, דו לווה האסט עס געטראפן, ביסט מיך נאך אלץ שולדיג געלט. ולווה אומר, די לווה זאגט שלך הוא, יא ס'איז טאקע דיינס, in other words, כ'האב עס דיר טאקע געגעבן originally, כ'האב עס נישט געפעלשט, אבער ופרעתיו כ'האב עס דיר צוריקגעצאלט, ופרעתיו לך כ'האב עס דיר שוין צוריקגעגעבן, האסטו מיך צוריקגעגעבן די שטר, און די שטר איז ארויסגעפאלן פון מיין טאש. איז די הלכה יתקיים השטר בחותמיו, די מלווה גייט certify ען די שטר דברי רבי און ער גייט קענען איינמאנען די גאנצע געלט נאכאמאל. רבי שמעון בן גמליאל אומר יחלוקו, מ'גייט split ן די amount, די loan, צווישן ביידע. זעהן מיר פון דעם, רבי האלט נאכדעם וואס מ'האט certified די שטר, קען די מלווה איינמאנען די גאנצע חוב וואס שטייט אין די שטר. והוינן בה, דארט אין מסכת בבא מציעא האט מען זיך געמוטשעט, we scratched our head to understand, לכאורה, ולית ליה לרבי הא דתנן, האלט דען נישט רבי די הלכה פון די משנה אין בבא מציעא, דף ב' עמוד א', שניים אוחזין בטלית, צוויי מענטשן כאפן אן א טלית, זיי קומען אריין אין front פון בית דין, זה אומר, ראובן שרייט אני מצאתיה, איך האב געטראפן די טלית, וזה אומר, שמעון שרייט אני מצאתיה, איך האב עס געטראפן, איז זה ישבע שאין לו בה פחות מחציה, ראובן שווערט ער האט נישט ווייניגער ווי 50%, וזה ישבע שאין לו בה פחות מחציה, ויחלוקו גייט זיך דארפן צוטיילן. אויב אזוי פארוואס זאגט רבי ווען צוויי כאפן אן די שטר, די מלווה גייט באקומען די גאנצע loan, פארוואס זאל מען זיך נישט דארפן צוטיילן just like ביי די טלית אין מסכת בבא מציעא? ואמר רבא אמר רב נחמן, צו פארענטפערן, ס'רעדט זיך במקוים, במקוים, אז אויב די שטר איז שוין געווען certified, מ'האט שוין עדות געזאגט אז די עדים אויף די שטר זענען certified און בית דין זענען כשר'ע עדים, בית דין האט געשריבן דאס שטר איז דא א הנפק דאס איז א גוטע שטר, דכולי עלמא לא פליגי דעמאלס איז סיי רבי סיי רבי שמעון בן גמליאל גייען מודה זיין דיחלוקו און גייט זיך צוטיילן אזוי ווי ס'שטייט אין די משנה די ערשטע משנה בבא מציעא. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? בשאינו מקוים ווען דער שטר איז נישט certified. רבי סבר רבי האלט אויב די לווה איז מודה בשטר שכתבו, נאר ער טענה'ט סך הכל כ'האב עס שוין צוריקגעצאלט, צריך לקיימו דארף ער ברענגען proof מיט עדים, דער לווה איז באגלייבט אז די שטר איז שוין צוריקגעצאלט ווילאנג מ'האט עס נישט certified, ווייל מ'גלייבט ווייסט נאר אז די שטר איז א גוטע שטר וועגן אים, but ואי מקיים ליה, אויב די מלווה גייט certify ען די שטר, גבי פלגא קען ער איינמאנען האלב. ואי לא, אויב ער קען נישט certify ען די שטר, איז חספא בעלמא איז דער שטר גארנישט ווערט, ס'איז אזוי ווי א שטיקעלע garbage, ס'איז נישט considered בכלל א שטר. וואס הייסט ווילאנג די שטר איז נישט מקוים קען די לווה טענה'ן, איך האב דיר שוין צוריקגעצאלט אפילו ער האט א שטר, ווייל די שטר איז נישט קיין real שטר. קומט אויס וואס רב זאגט אז מ'גייט מקיים זיין בחותמיו, דאס איז כדי איינצומאנען 50% דארף מען certify ען מיט די עדים, מ'דארף certify ען די signatures, ווייל אן דעם קענסטו גארנישט איינמאנען. רבי שמעון גמליאל סבר, מודה בשטר שכתבו, איינער איז מודה אז שטר וואס ער האט געשריבן, ער טענה'ט אבער אז ער האט שוין צוריקגעצאלט, אין צריך לקיימו, דער לווה נישט באגלייבט צו זאגן אז ער האט שוין צוריקגעצאלט אפילו against א שטר וואס איז נישט certified, און ממילא ויחלוקו גייט מען זיך צוטיילן. אז קומט אויס ווען ביידע כאפן אן די שטר, even though ס'איז נישט certified גייט מען זיך אויך צוטיילן. קומט אויס סיי רבי און רבי שמעון בן גמליאל וואס שטייט אין בבא מציעא זענען פונקטליך די opposite פון ווי אזוי מ'האט געלערנט דא. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אייביג גיי איבערדרייען די ברייתא אין בבא מציעא, אז ס'גייט שטיין דארטן אז לויט רבי די לוה און די מלווה גייען זיך צוטיילן אין די שטר, אפילו אויב די שטר איז נישט certified, די לוה טענה'ט אז ער האט שוין צוריקגעצאלט, לויט רבי שמעון בן גמליאל גייט די מלווה גארנישט קענען איינמאנען ביי א שטר וואס נישט מקוים ווען די לוה טענה'ט אז ער האט שוין צוריקגעצאלט. איבעית אימא אויב דו ווילסט זאל איך זאגן א צווייטע תירוץ לעולם לא תהפיך, און באמת דארף מען נישט איבערדרייען די ברייתא אין בבא מציעא, אלא הכא בלברר קמיפלגי, דא אין די ברייתא קריגן זיך רבי און רבי שמעון בן גמליאל טאמער דער נתבע דארף certify ען און באשטעטיגן אלעס וואס ער האט געזאגט אפילו אויב ער האט צוגעלייגט עקסטרע ווערטער וואס האט באמת נישט אויסגעפעלט. ווי זעהן מיר אזא יסוד? כי הא דרב יצחק בר יוסף הוה מסיק בי זוזי, רב יצחק בר יוסף האט געמאנט געלט ביי רבי אבא, ער האט געטענה'ט כ'האב דיך געבארגט געלט. אתו לקמיה דרבי יצחק נפחא זענען זיי געקומען צו די דיין רבי יצחק נפחא, אמר האט רבי אבא געזאגט צו רבי יצחק בר יוסף, פרעתיך, כ'האב דיך שוין צוריק געצאלט און נישט נאר כ'האב דיר צוריק געצאלט, נאר בפני פלוני ופלוני, ראובן און שמעון זענען געווען די עדים בשעת כ'האב דיר צוריק געצאלט די loan. אמר ליה רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט צו רבי אבא, יבואו פלוני ופלוני ויעידו, זאלן די צוויי עדים וואס דו האסט געזאגט זיי האבן געזען ווי דו האסט צוריק געצאלט, זאלן זיי קומען דא אין בית דין און עדות זאגן אז דו האסט טאקע צוריק געצאלט. אמר ליה האט רבי אבא געזאגט אי לא אתו לא מהימנינא, טאמער זיי גייען נישט קומען גייסטו מיר נישט גלייבן? והא קיימא לן, אונז האבן ווייסט דאך א הלכה פסוקה אז המלווה את חברו בפני עדים, איינער בארגט געלט אין front פון עדים, אבער ס'איז נישט געשטאנען אין די שטר חוב, איז הלוה אינו צריך לפרעו בעדים, ס'איז נישטא קיין שטר חוב, דארף ער נישט צוריק צאלן אין front פון עדים, אפילו בשעת די loan איז געווען מיט עדים. אויב אזוי פארוואס דארף איך אריינברענגען די עדים? אמר ליה האט רבי יצחק געזאגט צו רבי אבא, אנא בהאי שמעתא דמר סבירא לי, טאקע איך האלט טאקע אזוי ווי דער פסק דאמר רב אבא אמר רב אדא בר אהבה אמר רב, אז האומר לחבירו פרעתיך בפני פלוני ופלוני איך האב דיך צוריק געצאלט אבער לייג צו עקסטרע ווערטער איך האב עס געצאלט אין front פון ראובן און שמעון, צריך שיבואו פלוני ופלוני ויעידו אז מען האט טאקע צוריק געצאלט אין front פון זיי. נאו even though המלווה את חבירו בפני עדים איז באגלייבט צו זאגן איך האב עס צוריק געצאלט אפילו נישט אין front פון עדים, איינמאל ער לייגט צו ווערטער אז ס'איז געווען אין front פון די עדים מוז מען טאקע certify ען אז ס'איז טאקע אמת אין front פון די עדים. אמר ליה האט רב אבא געזאגט צו רב יצחק, והאמר רב גידל אמר רב, הלכה כדברי ר' שמעון בן גמליאל וואס האלט אז דער נתבע דארף נישט מברר זיין און צולייגן די עקסטרע ווערטער ווייל ער וואלט געווען באגלייבט מיט די original sentence as well, ואף רבי לא אמר, רבי אליינס האט אויך נישט געזאגט אז מען דארף ברענגען certify ען די עדים אלא לברר, סך הכל extra credit צום באשטעטיגן אז ס'איז טאקע אמת וואס ער האט געזאגט. אמר ליה האט ער געזאגט אמת, מעיקר הדין וואלט מען נישט געדארפט, אנא נמי לברר קאמינא איך האב נאר געזאגט אז מ'זאל קומען פאר extra credit האסט געזאגט אז ס'דא עדים, לאמיר confirm ען אז ס'איז טאקע דא עדים, in other words, איך דארף טאקע האבן די עדים אז דו האסט, מעיקר הדין וואלסטו נישט געדארפט ברענגען די עדים, נאר דו האסט צוגעלייגט עקסטרע ווערטער, כל המרבה גריעה כל המוסיף גריעה, דו האסט צוגעלייגט עקסטרע ווערטער אז ס'איז געווען אין front פון זיי, אויב אזוי זאלן זיי קומען אין front פון בית דין און עדות זאגן, און טאמער נישט עסטו נישט קענען באקומען די געלט, on that note, sorry for the delay, technical difficulties, sorry, sorry, thank you for your patience, sorry for the delay, looking forward to seeing you in person tomorrow. ס'האלט מקיף עין עמוד בית די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מיין טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, און בזכות פון הייליג בת עין היינט די יארצייט, זאל מגין זיין אויף אונז אלע, און יעדער איינער זאל געהאלפן ווערן מיט וואס ער דארף. so א המשך צו די נעכטנדיגע שיעור, we're gonna blend די צוויי שיעורים, זאגט די הייליגע משנה, מי שפרע מקצת חובו, איינער האט אפגעצאלט, לאמיר זאגן די loan איז געווען א טויזנט דאלער און ער האט אפגעצאלט 500 דאלער, און ער האט מורא טאמער גייט ער צוריק געבן די שטר גייט די מלווה קענען איינמאנען די גאנצע חוב. זאגט רבי יהודה, רבי יהודה אומר, יחליף, exchange די אלטע שטר מיט א נייע שטר, in other words, געב, שרייב א נייע שטר יעצט פאר די remaining amount of די loan, מ'גייט צורייסן די אלטע שטר, מ'גייט שרייבן א נייע שטר פאר די remaining amount, whatever ס'איז איבערגעבליבן, און מ'וועט שרייבן אבער די date פון די original שטר, אזוי לערנט דער רשב"ם פשט. נאר רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט יכתוב שובר, מ'גייט שרייבן א שטר פירעון רופט מען עס, אזא receipt אויף די amount וואס מ'האט צוריק געצאלט, און די שטר חוב, די original document, גייט בלייבן ביי די מלווה אזוי ווי ס'איז, we're not gonna do anything to it. רבי יוסי האלט די לווה קען נישט מחייב זיין די מלווה געב מיך צוריק די שטר ווילאנג דו האסט נישט צוריק געצאלט hundred percent. פארוואס? you have another method, נאך א וועג ווי אזוי זיך צו protect ן ער זאל דיך נישט קענען מאנען נאכאמאל. ווי אזוי? ער גייט געבן א receipt אויף האלב פון די חוב און די עדים גייען חתמ'נען, ער אליינס וועט חתמ'נען, און ממילא די לווה גייט האלטן די receipt און ממילא וועט ער נישט קענען מאנען די גאנצע זאך. אז דער לווה זאל, וואס יוסי, רבי יוסף באלטינג פרעגט וואס איז די מעלה פון עס טון אויף דעם אופן, וועט מען זען אין די גמרא מער פון דעם, אז דער לווה גייט האבן pressure צוריק צו צאלן שנעלער. מיר ווילן לייגן א pressure, ער גייט ציטערן אז טאמער דער שובר גייט פארלוירן ווערן, גייט דער מלווה קענען איינמאנען די גאנצע זאך, ממילא גייט האבן pressure צוריק צו צאלן as fast as possible. צווייטע מעלה. די אלע זאכן וועט מען זעהן אין די גמרא, but you're thinking, דו טראכסט זייער זייער ריכטיג. אמר רב יהודה, האט רב יהודה געזאגט צו רבי יוסי, נמצא, גייט אויסקומען לויט וויאזוי דו לערנסט, אז זה, דער לוה, צריך להיות שומר שוברו מן העכברים, ער גייט נישט קענען rest ן, ער וועט דארפן לייגן אין א safe deposit box, א אייזערנע box, א פלאץ ווי די מייז קענען נישט אנקומען, ווייל טאמער נישט, קען זיין ס'וועט פארלוירן ווערן און then he'll be pickled, ער וועט מיט איינמאנען די גאנצע זאך. אמר לו רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, יא, it's not a problem, כך יפה לו, יא, די מלווה has the upper hand, ס'דא א שאלה ווער גייט דא ליידן, צו דער מלווה צו דער לוה, דער לוה גייט דארפן היטן די שטר עקסטרא, איך קען אים נישט העלפן, ולא ירע כוחו של זה, מ'זאל נישט מחייב זיין קיין pressure אויף דער מלווה, טאמער ס'דא א choice ווער ס'דארף ליידן וועט עס מוזן זיין דער לוה, בלית ברירה וועט עס זיין דער לוה. so אין די משנה איז געשטאנען צוויי דעות, וואס גייט מען טון ווען די לוה צאלט צוריק האלב פון די חוב, א חלק פון די חוב. רבי יהודה האט געהאלטן מען גייט exchange ן די אלטע שטר מיט א נייע שטר, מען גייט אריינשרייבן די נייע שטר די remaining amount וויפיל ס'פעלט אויס, און די עדים גייען חתמ'נען די original date, מען גייט שרייבן מיט די שטר כאילו ס'איז געשריבן געווארן אנהייב אנהייב פון די חוב. רבי יוסי האט געהאלטן מען לאזט איבער די אלטע שטר ביי די מלווה. אזוי ווי ס'איז דא, אזוי ווי ס'איז יעצט, און ער גייט אים געבן א receipt אויף די חלק וואס ער האט שוין צוריק באקומען וואס איז געווארן צוריק געצאלט. אמר רב הונא אמר רב, אין הלכה לא כרבי יהודה ולא כרבי יוסי, נישט אזוי און נישט אזוי, נאר וואס דען, אלא בית דין, לאמיר מדייק זיין די לשון, אלא בית דין מקרעין השטר, בית דין גייט צורייסן די שטר וכותבין לו שטר אחר מזמן ראשון, מיט די date וואס איז געווען די original date, so רב האלט אזוי ווי רב יהודה, די לוה קען מחייב זיין די מלווה צוריקצוגעבן די שטר, נאר לויט רבי יהודה גייט מען exchange ן די שטר דורך א שטר, דורך דעם וואס מען גייט די זעלבע עדים פון די original שטר גייען צורייסן די אלטע שטר, מען וועט שרייבן א נייע שטר, but לויט רבי יהודה גייט עס נאר זיין בית דין, דער מענטש אליינס קען עס נישט טון. אמר ליה רב נחמן לרב הונא ואמרי לה רב ירמיה בר אבא לרב הונא, אי שמיע ליה לרב הא ברייתא, האט רב געוואוסט די following ברייתא דתניא אונז האבן געלערנט, עדים מקרעין את השטר וכותבין לו שטר אחר מזמן ראשון, אז נישט בית דין, נאר די עדים פון די original שטר צורייסן די אלטע שטר און מען שרייבט א נייע שטר מיט די date וואס איז געווען ביי די original שטר, הוה הדר ביה לכאורה וואלט ער חרטה געהאט פון זיין פסק וואס ער האט גע'פסק'נט אז די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי יהודה ווייל לכאורה די ברייתא לערנט אויף דעם מהלך. אמר ליה האט רב הונא געזאגט צו רב נחמן שמיע ליה, רב האט געוואוסט פון די ברייתא, און מיט דעם אלעם ולא הדר ביה, ער האט נישט חרטה געהאט פון די פסק, פארוואס נישט? קע"ה עמוד א', ווייל בשלמא בי דינא גאנץ רעכט ביי בית דין קען מען קען מען exchange ן די אלטע שטר און שרייבן א נייע שטר מיט די original date, ווייל בית דין אלימא לאפקועי ממונא, זיי האבן א הפקר בית דין הפקר, they have the power צו נעמען געלט געצווינגענהייט פון איינעם און געבן פאר א צווייטן, ממילא קענען זיי שטערקער מאכן די כח פון די צווייטע שטר, ער קען איינמאנען even though it's before the date פון די original פון די יעצטיגע שטר ווייל ס'איז based אויף די original date. אבער אלו עדים שעשו שליחותן, די עדים וואס האבן גע'חתמ'ט אויף די ערשטע שטר, חוזרין ועושין שליחותן, קענען זיי דען נאכאמאל שרייבן א נייע שטר מיט די אלטע חוב? ס'קען נישט ארבעטן, זיי קענען נישט שרייבן א date פון א שטר, א נייע שטר מיט די date פון פריער, זיי האבן נישט די רעכט, זיי האבן נישט די option, ממילא נאר בית דין קען דאס טון, א צווייטער קען דאס נישט טון. פרעגט די גמרא ולא, עדים קענען דאס נישט טון, דאס הייסט, פאר מען גייט ווייטער, סא אפילו די עדים וואס האבן גע'חתמ'ט אויף די original שטר, וואס דורך דעם זענען נכסים געווארן משועבד צוריקצוצאלן די חוב, האבן זיי נישט קיין כח צו שרייבן צו די מלווה א נייע שטר מיט די אלטע date. טאמער יא, גייט דער שטר זיין פסול ווייל אז שטר מוקדם, וואס איז א מען שרייבט א פריערדיגע date, איז פסול, ווייל דאס איז א exclusive זכות נאר פאר בית דין אליינס, נישט קיין עדים בשום אופן אז עדים זאלן דאס קענען טון אן די רשות פון בית דין, דווקא בית דין אלס הפקר בית דין הפקר, they have the exclusive rights צו קענען טון אזא זאך and nobody else. פרעגט די גמרא ולא, עדים קענען דאס נישט טון, והאמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון רב אז עדים כותבין אפילו עשרה שטרות, עדים קענען חתמ'נען אפילו אויף 10 documents על שדה אחת, אויף די זעלבע פעלד, די זעלבע transaction קענען עדים חתמ'נען אפילו 10 מאל. so א מענטש וואס קויפט א פעלד און ס'איז פארלוירן געווארן די שטר מכירה, זאגט ער פאר די עדים, די זעלבע עדים וואס האבן געשריבן די אלטע שטר שרייבט זיך א נייע שטר, מעגן די עדים דאס טון אפילו עטליכע מאל, טאמער ס'איז פארלוירן געווארן די שטר יעדעס מאל איז א chronic שלימזל, ער פארלירט די שטר יעדע 30 טעג, קען די אלטע עדים שרייבן א נייע שטר. ווייל פון די לשון פון רב אז כותבין אפילו עשרה שטרות אויף איין פעלד, איז משמע אז אלע שטרות זענען equal. אלע האט מען געשריבן אזוי ווי די ערשטע שטר. אויב אזוי לכאורה איז דאס א סתירה צו וויאזוי רב הונא האט פארשטאנען אין די ווערטער פון רב, ווייל די פסק פון רב לערנט אונז אז די עדים קענען שרייבן נאכאמאל א נייע שטר מיט די זעלבע date ווי די אלטע שטר, דאס זעט אויס לכאורה ווי א סתירה. איז דא צוויי מהלכים ווי אזוי צו לערנען. רב יוסף אמר, רב יוסף זאגט אז רב'ס ווערטער וואס לאזן די עדים צו exchange ן די שטר יעדע מאל ס'איז פארלוירן געווארן איז נישט געזאגט געווארן ביי מקח וממכר, it's only בשטר מתנה, א שטר אז ראובן האט אוועקגעגעבן די פעלד פאר מתנה אבער נישט פאר א שטר מכירה, היות א שטר מתנה there's no insurance, there's no אחריות, אויב אזוי איז נישטא קיין שום reason די עדים זאלן נישט מעגן שרייבן א נייע שטר מיט די אלטע date, I don't care, ס'איז פארלוירן געווארן קען מען עס איבערשרייבן ס'איז נישט קיין פראבלעם, ווייל סך הכל וואס ס'איז ס'איז basically א proof of ownership, ער קען עס אויפהענגען אין זיין אפיס, 10 copies פון דעם, nothing's gonna happen ווייל ס'איז נישטא קיין שום אחריות אין דעם. אבער ורבה אמר רבה זאגט רבה האט נאר געזאגט זיינע ווערטער, אלא בשטר שאין בו אחריות, א שטר וואס מ'ווייסט קלאר, ס'שטייט בפירוש that there's no lien on any properties, דווקא אזא סארט שטר קען מען איבערשרייבן. היות מ'רעדט פון אזא סארט שטר קען מען נישט אוועקנעמען פון נכסים משועבדים, מ'קען נישט אוועקנעמען פון נכסים משועבדים, יו קענט גאו ראנג, זאלן עדים שרייבן א נייע שטר במקומו, יו קענט גאו ראנג. But, א שטר חוב וואס מ'קען איינמאנען פון נכסים משועבדים, קען די עדים נישט שרייבן א אנדערע שטר מיט די original date, ווייל טאמער יא גייט מען אוועקנעמען פון די לקוחות, היות די נייע שטר איז דא א נייע שעבוד, און דו קענסט נישט גיין retroactively משעבד זיין מ'זאל עס קענען אוועקנעמען פון לקוחות, it's gonna be a problem. Retroactively, null and void. Now, בענין החלפת שטרות, ווען מ'רעדט וועגן exchange ן שטרות, ר' יצחק זילבערשטיין ברענגט א אינטערעסאנטע שאלה. ער שרייבט אז איינער פון די גדולי הדור האבן געשריבן the following question. א גרויסע גביר האט אים געפרעגט זיין חוות דעת וועגן אריינלייגן עפעס א סארט investment אריינצולייגן א הון תועפות אין עפעס אן investment, און נאכדעם וואס ער האט באקומען די בריוו האט ער עס שוקל געווען, ער האט אים געשריבן א בריוו אז ער האט שטארק אריינגעקלערט אין זיין שאלה, און ער זאגט בשיטתו איך האלט שב ואל תעשה, גיי נישט אריין, שב ואל תעשה עדיף, sit, relax, האסט דיין געלט, לייג עס נישט אריין. עס גייט אדורך אפאר חדשים, קומט אין די mail א שיינע טשעק, אזא שמנה, אזא שיינע טשעק, מיט א צעטל אז הכרת הטוב האסט מיר געהאלפן, איך האב דיר געפרעגט די שאלה עטליכע חדשים צוריק אריינצוגיין אין די דיעל אדער נישט, you encouraged me to go into the deal, און ברוך השם I did phenomenally well, יותר מן המאושרין אלס הכרת הטוב, דא האסטו די טשעק. Now, דער גדול האט נישט פארשטאנען וואס גייט דא פאר, ער האט בפירוש געשריבן שב ואל תעשה עדיף, how did this happen? האט ער זיך געקראצט די קאפ ביז ער האט זיך דערמאנט אז at that time האט ער באקומען א בריוו פון א צובראכענע משפחה, און ער האט געשריבן א אגרת חיזוק, ער האט צוריק געענטפערט, און ער האט געשריבן ברכה והצלחה, און און צוגעווינטשן, און זאלסט מצליח זיין, און וואס עטס טוטס, און זעט אויס אז די בריוו איז אנגעקומען צו די wrong מענטש, האט זיך exchanged, it got swapped אין די mail צו און די גבאי האט עס אריינגעלייגט אין די wrong envelope, איז יעצט די שאלה two point, number one, טאמער דארף מודיע זיין פאר די עושר אז ער האט זיך טועה געווען אלס גניבת דעת, ווייל ער רעדט זיך איין ער קען טאקע ביזנעס, number two, טאמער דארף צוריק געבן די געלט ווייל ווען ער follow ט אים וואלט ער נישט פארדינט די געלט, וואלט ער צו ער דארפן צוריק שיקן די געלט. האט רבי יצחק זילבערשטיין געזאגט, what's the reason פארוואס פרעגט מען א גדול אדער א צדיק די חוות דעתו וועגן ביזנעס? אבער דו ווילסט וויסן א business decision, גיי צו א coach, גיי צו איינער וואס קען די line, זאל ער דיך זאגן וואס צו טון. פארוואס קומט מען צו א צדיק? ווייל א צדיק האט סייעתא דשמיא. So וואס איז א נפקא מינה אויב די סייעתא דשמיא קומט אין די פארם פון זאגן ארויס פון די צדיק'ס מויל, אבער די אייבערשטער אליינס העלפט צו און לייגט אריין די help די ריכטיגע זאך, ממילא it's not a problem. זאגט ער, א אינטערעסאנטע point, טאמער פארקערט, טאמער ער וואלט געווען א business coach, און דעמאלס וואלט ער געגעבן די wrong פסק וואס האט נישט צו טון אפיציעל מיט סייעתא דשמיא, איז אפיציעל שיקול הדעת ווייל ער איז א מבין ער גייט א שיינע געפרעסטע העמד, אבער דעמאלס איז יא דא א issue פון צוריק געבן די געלט, דעמאלס דארף מען זאל פרעגן א ראביי, אבער אלס אלס מנהיג אלס גדול לכאורה דארף ער נישט צוריק געבן, on that note לאמיר צוזאמען דאנקען ראביי מינצלעס פאר דערמאנען אפצושטעלן די recording, thank you.